Jätkame siis Mortal Online'iga. Mortal Online, ehk siis vaatame, mis siin mängus saama hakkab. Tere tulemast Sahib Show kanalile. Vaatame, kas me hakkame eestikeelsed videod tegema või mis keelsed me siin teeme. Nii, kus mul on horsi? Musi rullikene horsi. Nii, kõik fiidime siin jõhkratilliga. Hopsti. Nii, kui me paneme selle, päägitse ma ka veel panna lisaks. Kõva teema. Rajatid tuleb, kõht on täis. Petpointe jagub. Nii, ja number 6 on horseback. Oi, kui palju siia maa vassi. Meil tervise on. Praegu on, aga saame süüa natukene, jah. Enne teele minekut. Näe, stamina reservid tõudevad ka. Nii. Kuras. Ja lähme teele. Plaan. Saan on minna siis ämblikud jahtima. Ämblikud on päris kaugel. Siis näha ole. Kuidas meie plaan on? Ülevalt poolt teest eemale natuke. Täitsa huvitav. Siis selleks, et mängu tulla, kulus mul 2 päeva. Nagu järjekorras alles. 2 pikka päeva. ₹3222 oli esimene järjekorra number, siis eile oli kuskil 1650 või midagi. Täna hommik oli see mingi 180 ja nüüd kell on 13.51 ja nüüd sain mängu siin veerand tundi ajal. Sihuke lugu. Tema ette esimese teekonna, milleks on ämblikute tappine kaugel külma ala lähedal, et saada krepiitet, mis on üks huvitav asi. Nii.
päikeseline päev . Mõnus ja rahulik ratsutada, aga kogu aeg peab olema valvel. Ega kuskilt ei tule mõnda teist tegelast, sest siin on full loot PvP kogu aeg. Mida kaugemale me linnast jõuame, seda parem on. Äärest. Mõnusalt niimoodi sellest kalju äärest. Seal on bändid ka. Seisavad. Rahulikult. Lähme, hoiame staminat. Nii, nüüd on siin vähe teid. Hundi või kedagi tulevad siis. Kuna ei tea, on vaja joosta. Kogume natuke staminat juurde. Riding skill on põhimõtteliselt täitsa algus, nagu näha, 29 alles. Ridingut on vaja veel õppida. Hobusele panime siis heavy armori selga, ta läheb, liigub muidugi aeglasemalt. Ja max bagid sain sootsalt 50 silveriga siin. Ühe jäid veel turule. Väga noh, nüüd ma otsin ära. Järgmised olid juba mingi 3 palju nad olid. Kas siis nii palju paremad või ei tea, aga igastajas noh. Praegu mul oli õnnestus, et ma õnnestus mängu saada siin mingi 3 päeva tagasi. Panin müüki oma raamatud kaks tükki, mille ma tõin siis algusalalt. Siin saad 10 kullaga, siin tõin 6 umbes müüki. Seal on keegi, kas on karu või on see siga või... Siga, jah. Ja ühe sain maha, tänu sellele saingi osta siin endale hobusarmorid ja nooled ja natuke toitu hobusele. Ja nüüd siis on plaan võtta siis või notsud. Ämblike maha. Ämblikud annavad üks igalesse nagu krepite, mis on siis vibu valmistamisel vajalik. Ja kuna ma teen vibusi, siis see on hea materjale. Ma vaatasin, turul on selle hind ka päris soolane. 10 000 krepite pakutakse, taetakse 60 kulda. Mis on väga hea raha, nagu väga hea raha. Ja ämblikute käes saab seda pluss ämbliku jalad, mida saab kohe maha müüa NPC-dele 2 kulla eest tükk. Et seal võib kohe kükitada pikemalt ja siis kui on hobune täis laetud, siis tuleb veel jõuda selle koormaga tagasi linna. Näeme siit äärest ilusti rahulikult. Ja sinna tee peale pressima. Reiservõkk. Hunt. Jooksis ära, kas ta oli siin. Või alles nüüd jooksis, mis oli mängu viga, ma ei saa aru. Ma ei tea seda. Sest siin on praegu mingi laagi probleem vist ka. Järgmine bändit kõmp.
minu arust seda kämpi. Kas oli siin ennem see kämp? Võtta ei mäleta. Lumealalt saab veel mingisugust mingit taime, mida ma mujal väga näinud ei ole. Selles mõttes on huvitav mäng, et siin on nagu erinevad alad, erinevad taimed, pead vaatama kogu aeg olema tähelepanelik, kust mida saab, kus keegi mida kasutab. Ja see full loot hoiab kogu aeg elus, noh, kogu aeg on vaja silmad kõrvad lahti hoida, ei saa siin niimoodi, et paremas ekraanis käib YouTube video ja vasakus mängid nagu enamus mängi siin. Nagu ka meie mängus, mida me teeme tulevikus, saab olema nii, et saab olema tähelepanelik. Oi. Ilma obuseta vendali seal metsas. Ei ole vaja praegu seda tutvust. Kas see oli scout või lihtsalt mingisugune obus, et ta enda ei tea. Lähme rahulikult, kogume natukene staminat. Lihtsalt mingisugune metal armoriga endale nagu kuskil metsa vahel. Huvitav. Siin peaks nüüd leiduma ka karusid. Minu arvuks tuli siin kuskil metsades ka unte, nii et ega siin ei tea kunagi. Hobusega on hea see, et hobusega saab eest ära minna ilusti kergelt. See on hunt, ma näen. Mitu tükki, ma olen, ma ei näin mind. Kui hunti teest ma saan ka joost hobusega ära justi. Aga milleks tähele on praegu tõmmata? Karu. Näe. Ei ole, push beagle. See oli väike karu. Järgmine mänditke. Siin oli siin tõesti nii palju. Kuskil peaks tulema nüüd. See on see lage maa või? Tuleb meile, meil peaks üks järv ette tulema. Mingi hetk. Järvest tuleb üles minna. Oi, kui suur kämp siin on. Jooi! See on korralik teema. See on korralik teema, jah. No, it's a plan.
niimoodi julgelt. Karu. Näed, tulebki. Küll väikene, aga ei ole vaja, et ta siin hakkab ammustama. Tulevikus ma tulen teid teimima. Nüüd muretsege siin karud. Olete mulle tuttavad ja te olete mul meeles. See on hea, mis mulle selles mängus meeldib ka, et on hoiatavad hääled. Näed, järgmine karu. Karu tegi häält hoiatad, ütles nii, mina tulen. Be aware. Siit üles ei saanud see veel edasi. Maksime natuke eest ära ja siis... Nad jälitavad küll, aga õnneks mitte nii kaua, et kui sa jala oled, siis võib neist olla küll probleem. Sest ega nad ei jäta nii kergelt jälitamist, aga kui sa oled hobusega, siis ei ole väga juba midagi. Nii, siin on mingid varemed. Viirume siit korra läbi. Siin varemates oli ka bandit camp, kui olid nüüd lihtsalt varemad, ma ei mäleta. Aha, bandiidid. Sõbrad, kuulge, täna ei ole meil see külastuse päev. Kuhumestaminet. Karu, aga nüüd jätis rahulale. Okei. Päris visa värk. Tundis ikka huvi meie vastu siin. Vaatame vahepeal. Või alla kukkuda, lähme rahulikult. Nii, vaatame, kui sobusel toidukolo on. Kõik hästi, see lojaalsus tõuseb, näed, 1000 on maksimum, praegu on 516, see on hea. Nii, aga kuskil peaks nüüd olema üks järv. Ja järvest tuleb minna mägedesse. Noorti, aga näinud järve. Siga rahulik mäng ja kogu aeg peab vaikselt ette kalkullima, et mida teed, kuidas teed. Ämblik. Neid ämblikke me ei ole ka näinud siin väga. Okei, see on see koht, natuke vara veel mäeni. Need ämblikud mind võitavad ühe teise ämblikud. Nii, et saab ka muidugi kindlasti asju. Must krippiit, et ei saaks vähem prooviks ka rauvi pärast. Ma alati ära joosta. Saab äkki ämbliku loori lahti. Siin on niimoodi, et iga asi on nagu tundma materjale või looma. Siin on nagu nende paremi tunneta suuremad võimalused on sul tema asjade saamiseks ja tema tapmiseks või kodustamiseks oleme, mis sa teha saate ma näed, kus seal tuleb üks. Noh, näed, kus ma pogu see
Viilimäe august. Kalamine, loomulikult ma usin kalamise või. Bandage Wild Mounted sisse. Ongi. Huvitav. Ta on palju toituda, mis ravituda. Nii ämblik näed. Nüüd võtame selle ämbliku, jagame selle väiksemaga tükkideks natuke, et me õpime selle ämbliku ära juba. Näed, krepiiteloori õppisime ja antropomiit mingisugune asi. Siit saab repeated ka juba, hoho. Selle saab põud teha. Nii, sinua peab ma toitu korjama siis, et siin ära ära hiilida. Ma proovime siin hiilida siis banditsiga. Banditsing horse, jah. Nii. Ämbliku veel äkki või? Mulle on terve. Siin oli ju üks veel, ma nägin. Aha, seal tal. Ma olen uvet. Ma olen selle täis. Nii. Hobusevalt laskmine ja see damage on mul väiksem, sest mul ei ole õpitud Mounted Archerit ja sellepärast, et Mounted Archerit ei saa siit õppida. Näeme vist minu alas tooma kaugelt seda booki. Midagi ei ette. Aa, siit saab ka klaadkiftile. Ma ei teadnud seda. Okei, see on huvitav. Siit saab ka klaadkifte. Kui lapad ämblikke. Ja infot mul ei olnud. Okei. Väga vahva. Ja neid kutti vaja. Väga kätte. Nii. Lähme edasi. Nende ämblikutel on korras. Need ei olnud need, kelle juurde me tulema pidime. Küll aga. Teeme oma ämbliku loori lahti, mis on hea. Nii. Need obusega, obuse seljast võitlemine. On ka üks väga vahva värk siin mängus. See on rahuliku kulgemisega mäng, mulle meeldib. Kus päevad on pikad, kui hakkab pimedaks minema, siis vaikselt rahulikult. Ja kõik see loodus ja kõik see, kuidas see päike loojub ja kuidas ta tõuseb ja üle mägede tuleb ja ära läheb ja kõik. Ja kõik see, näe hobused, siin saab näiteks näed hobuseid taltsutada, nüüd see on koht, kus hobuseid saab. Veel ämblike, jah. Nüüd hakkab tulema see koht, kuhu me tahame minna varsti see. Et ma vaatan, kas siin taga oli kohe järve. Natuke on see mängu enne mängitud. Näed, kõik õige. Me oleme liikumas õiges suunas. See tuleb
siit läbi ratsutada. Juba hakkavad siin ämblikud tekkima, ja. Oi, teid on siin ju mitu. Tiiri ritu, teid oli siin mitu. Isa tegi teile. Te tegi keera seda pidi ennast. Ämbliku tapmise tuhinas vette ei sõida või vastu puud. No mööda võid. Loomulikult, kui see ämblik nüüd ära sureb, siis sa pead nägema ka, kus sul see pakikene kukkus, sellepärast, et ega siin ei ole mingit helendavat asja mängus, suur helendav asi, kus sul pakike kukkus, siin pead ise olema väga tähelepanelik. Paari bruuga, et piite on koos. Kuna mu piite loori ei ole, siis mul selle üles töötamine võtab ka veel aega. Nii, palju teid siin on, ma ei tea. Me teeme ühe väikse võitluse veel. Tahtsid kohe lüüa mind juba, jah? No muidugi ma tulen ju siin kiusama. Teil on ämblikud ilusad loomad ei ole. Jah. Näevad välja nagu kusagi koleti sees. Sihuke paske kohutav reis. Kolm great gifti tegelikult ei olegi üldse väga paha ämbliku eest. Noored kõigepealt alati. Saati oleks noore kott oleks täisetud. 25 noolt läheb. Läheb meil siia. Nii, hoogune, läheme edasi. Läheme nüüd sinna, kui me veedime minema mägede poole. Me teame, et siin on ämblike. Tagasi tulles tuleb olla ettevaatlik. Nende ämbliked saab, jah. Need jalad maksavad siin nägid vähem 20 senti, mis see oli. See, kui me lähme ja kahe kullased jalad. Ja mis neile väärtust annab, aga need teised annavad muidugi, need tulistavad nüüd sellist nagu poisonit või mingit jura ka välja, et see tuleb olla ettevaatlik. Seal loomulikult me oleme jalamees ja ründame neid jala olles. Me unusime kaasa võtta loomulikult veele selle kalamiidi, millega me saame hiilida. See on nagu kurb, et me selle maha jätsime. Aga noh, mis siis ikka? Peame hakkama saama 15 banditsiga. Ma ei tea, miks ma bändid siin juurde ei osnud. Ei olnud aga tark tegu, et juurde ei osnud neid. Noh, me saame olema istuda ja parandada ka ennast.
see on hästi. No võt, sinna mäkke me lähemegi. Nii, minu arust oli vähe seal pool see tee üles. Või läks see sealt vahelt? Kuule sealt vist läks? Sinna üles mägede vahelt metsa sisse tuleb nagu kuidagi minna. Näe, juba paistavad need taimed, mis on väärtuslikud, mida mõjal väga ei ole. Aga kuidagi nagu lumistel aladel need taimed. Münt või midagi. Münter. Ühe kaupa niimoodi korjad siit need hopsti. Õigus. Mul läks meelest ära, et siin mängus on targasti tehtud see hobuste värk. Järgnevad sulle, kui sa neile käskust ei anna, et ärge järgmine. See on hea. See on kõik sadama midagi. Kas ma nägin siin? Ma nägin mitte. Sama, et kahe kauppa tuleb. Vaikselt ta saab isi. Kuule aga. Lähme edasi ja siis vaatame, et tuli minust veel paar tükke vastu. Mäe auud imelikud. Meid on siin mängus palju. Teinekord on nad päris ohtlikud, päris sügavad ja võib nii ohusele kui endale viga teha. Siin ei ole jah jooksed kinni silmi. Ringi mööda maastikku, siin pead hoidma kogu aeg silmad kõrvad lahti, et mis toimub. Ja see on see koht. No me kokku on siis 6 nüüd pelb. Mussime vanna kotti need asjad ogus. Nii, ja nüüd me läheme kõrgele mäkkema kokku. Ma eeldan, ma loodan, et nad on samamoodi teinud nagu enne kord. Seal on muidugi üks suur dungeon üleval, mis on üks suurema kambaga tulemiseks. Vaata kui väga, et tuul on kuuletav. Näe, ämbrik paistab. Nii, seal on 2 tükki neid. Nii, ma jätan hobuse kogu siia. Siis on vaja mööda neist saada pärast. Ülesse panna hobuse. Nii, nüüd läheb siis. Läheb andmiseks. Oleme nüüd tublid. Oleme ainult ühe võtma sealt. Sest muidu nad juba kahekagi tulevad. Sa tuleb mulle ju järgi. Kuule, teeme diili. Seisad siin. Alpool. Nii, jõu, see tuleb öelda, et stay on number 8. Ei, 7. Let's stay here. Thank you. Unusin ära, et hea, et kuuleb selja tagant, et mis näed, seda ämblikud sealt tuleb ennem võtta. Mida on pihta? No.
sa olid seal hoopis , see oli puutükk , mille kui ma siis , siis ma sind ei sihi praegu . koos vaata . nüüd paugu paneks . siis nad tahaksid kahekesi mulle külla tulla ja kui nad kahekesi mulle külla tulevad , siis on põhimõtteliselt sellega asjaga on siis ühel pool . sina mine kaugemale , väga tubli . sina , sina tule minu juurde . hopsti , tuleb . Glotos finger . hopsti . see läks lihtsalt , ma ei uskunudki , et nii lihtsalt läheb , aga see vigu on päris hea muidugi . tuleb , väga hea . näe , poiss on peal . tunduvad , et ega nad ei ole midagi tugevat , nad tulevad ju niisama , teevad väheke pai , aga . Nad on hinda langetanud . ennem sai kaks kulla selle eest , nüüd saab vähem . kas ma õpin mingi uus ära või ? kõik piite , pinged , mingi soolt . vaata , kus saab kurat piited kohe , 700 . see on ka okei , 60 . siit hakkab nüüd seda kurat piited tulema . nii , hobune , lähme nüüd ülespoole . ja siit saab siukest asja . ei , mitte need , need . Kalmin Shale , ma ei tea , milleks need head on , aga . kalamine . oota , kas see kalamine oli see , mis aitas mul oh! ? ma saan nüüd hiilida ennast . siit saab otse kalamine , issand jumal , kui hea . ma õppisin hiilingu alguse tasemel ära , nagu sa näed . hiilin ennast jõle vähe . küsimus ei ole väheduses , küsimus , et üldse saaks hiilida . eks mul see hiilimisskill on praegu nii nulli lähedane ka , et siin midagi hullu . seda liha võib-olla nii palju kaasa ei ole vaja võtta . no võib-olla ei tea , võib-olla mingi nourishment'iks on hea vett , näed , kalamine muidugi , oi , no siis läks hästi . nii , hobune . Lähme ülesse nüüd , enne kui nad tagasi ilmuvad siit . sest ma tean , et nad tulevad tagasi siia suht siia . selles mõttes on hea , et nad ei ole seda , nad ei ole muutnud seda väga kohta siin . Ämblikud . ei ole siin jõhkrat juurde pandud või midagi . nüüd me peame oma hobuse ära võitma . siia üles . sellepärast , et kui juhuslikult keegi mind peaks nägema , siis mul on siin üleval hobune vaikselt peidus . hopsti , ja see koht siin oli väga hea , ma mäletan . siin ma lähen teen tööd ja siin oleme , tähendab , et stay here , nii , kus sul on söögikalad . pakume sulle natukene ampsu midagi . joo , tubli loom , tubli loom . meie seiklus võib alata . mõtled , et näed hobused tulevad , ei näe , see jääb puuvari ilusti ette . ja kaugemalt väga ei näe . ei , see ei ole kalane . kus mul
siin see kalaminu ja seal on veel kaks ämblikut. Mul on see nii-öelda tiir teada, kuidas tuleb teha. Seda ei ole. Me üks kalaminu välja. Tulime, siis me nägime siit. Hopsti. See on siis hiilimiseks vajalik materjal ja ma ei tea, mis sellest veel teha saab. Ah, mängib siit. Vibu on päris hea, selles mõttes, et see damage, mis ta siin tegi nendele ämblikutele, mingi 4 hitiga ära võttis ja saab glade gifti ka, no mis siis viga, no põhimõtteliselt on bueno. Ainuk asi, mis siin nüüd siis ongi see, mis võib nagu tõhtuvalt loodame, et ei juhtu seda asja, aga et kui siin seltskond tuleb siia nagu kaevandusse, dungeonisse, või see on vähe tõenäoline, sest et praegu see laagi ja selle sisse logimisega nähtavasti ei ole nii suuri seltskondi, kes veel praegu tuleksid, mis saaks rahulikult saame siin kokku korjata, nii kui näed, seal on need tainad, keda ma tahan võtta siit ääre pealt. Rahulikult võtta siit neid meelitada, kus ma tahan. Näed, nemad on 8 ise. Teed, ma juba tunnen. Näed, noh. Hopsti. Tuled, jah. Tuleb. Ei veel pihta. No viska oma sodi. Fantastico. Ja posso continuare tutta la. Jaa, ma tean, et su poise on ka löögijõud on sul kehvakene vähe. Ai, ma panin mööda. Muidu oled sa kõva tegelane küll. Kui ta 8 tuleta, siis ma tean. Te ei ole mingit väiksed vennad siis. Näed, 700 saab kahe pealt kokku, mis on maha puhkane vahele. 700 krepite, 10 000 krepite, et 60 kulda, nii et õõsmõttes on kõva teema. Siit mingis on 40 000 krepite ära viia või midagi siis on. Tule on suur töö tehtud. Maha möödud ja. Kas nüüd kõik 60, aga kui paar sada kulda lisab kõrvale pandud, et see on suur asi. Suur asi. Võrdluseks siis, et hobune sai level. Et mingi hea relv maksab seal 3, 4, 5, võibolla 10 kord. Nii. Vaata, palju mul mahub ka aega, siis ma olen siuke õblukene, aga ma siin väga ei kannata neid suuri kilogramme tassida. Ka olema seda kala, mis seda krep, mis ta on. Ka kala on mõne, jah. Ma ei näe. Ootame teises kohas siis.
see all on tegelikult veel kohti, kus on veel neli ämblikut ja nii, aga... Aga meil ei ole vaja nii palju. Siin on siuke paras ring, mida ma tegin. See on siukene, ütleme... No. Kuue minuutine ring. Tuleb kuulatu ja mis hääled siin on vahel. Näed, veel ei ole tekkinud uusi ämblikke. Siis neil võtab ikka aega. Me siit üles siis siin on ka. Koobas ka. Näed selle. Nii, seal all on kuskil ämblikud. Siin üleval on üks. Raske muiskinud, kui see liha maha praegu see liha ei võtta. Aa, see ei olnud raskus. Siin on suured kõrgid pullitaalised tegevused, see siis peaks olema. Nii, aga ämblikud sõbrad on siin kuskil. Seal on üks. Vaata kahekesi seal. Siit oli hea panna meil pom-pom-pom kahekesi. Ja. Tulevad siia alla ja siis ma saan neid rahulikult tulistada. Ei saa pihta neile seal, jah. Saad lähemal, ei ole. Ma nüüd seal nii kaugel teete siis. Kuule, ma raiskan siin oma nooli niimoodi. Ei ole hea mõte aega. Vahepeal liiguvad see äärde ka. Oh, sa ei pihta. Kus sa nüüd tuled? Kas sa tuled nüüd ülevalt omast arust? Keegi tulistas kuskilt. Kahekesi. Ei ole vaja, ei ole vaja, mida ole tappa. Auch, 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 ämblikud, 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 ämblikud. Don't do it! Don't go in there! This monster! Oh, I'm not looking at the monster! Oof! Nägid, tegingi vea. Sõbralikud ennale. Näe, ikka toimub. Möll. Vedas, vedas, nägid, õppenud, mis suune. Okei, nad on muutnud taktikat, ämblikud tulevad seal poolt.
Hea, et on siuksed toredad inimesed. Tulid aitasid ka vähem. Kuidas see rääkimine on? Siis pead rääkima nende. Ma ei tea. Pustu tooks. Tee on see tugev. Tee took muidugi. Kõik oleks pead rääkima, oleks võin küll, aga no ei tuud number. Kura, 30 elu järgi. Hea, et nad aitasid maha lüüa. See oli ikka julm. Tõunt uut, jah. ei lähe sisse sõraks, muidugi. Oh, siin on priest, väh? Endem siin ei olnud, ehk siis kui surma saad, siis ärkad siin samas. See on hea asi. Issand, kui hea. Oh my god. See on ju super lausa. Wow, see on praegu väga hea uudis. Isegi kui surma saanud, siis priest on siin samas. See tähendab, et siia samma saab respawnida. Uuesti tekida. Oi kui hea. Vaata kui vaeglasti mul elud tulevad, kui ma niimoodi ravin ennast. Täna mis teha? Kõva teema, et poisid praegu pääsin. Nii nagu mäng oli... No näed, siin kõik ei ole. Kohe kõradi... Nii vereimulised. No tule, sina oled üksi, ma tean. Just nende puhul on, et nende ammustus ei ole oluline. Vaid see, kuidas nad teevad oma selle mürgiga, mis hakkab vaikselt võtma seal põmm, nii lõpuks on korras ka see asi. See on nagu rohkem selline. No jah, siin on hea seda känki, mis teel Albionis oleks ammu juba surma saanud. Siin on ikka inimesed, kui sina päris neid ründama ei lähe, siis võib juhtuda nagu juures olevalt pildilt oli näha, et siin jäetakse ellu. Isegi aidatakse. Mis on tore. Seal peaks olema kaks ämblikut. Läinud, vaatame siis üles. Viime obusesse asjad ära. Kuhu need kutid läksid? Kus nende obused peidetud olid võita? Igastas nad pidid kuhugi nad peitma. Aga hakkab tulema tasapisi. Või noh, õhtu kõigepealt. Nii. Vedas meil on. Hiljalt pedas. Jah, roppu moodi. Meil on 13 banditsid. Jah, see, et me suutsime banditsid, eks see ka päästis. Natukene elusi. Aga noh,
üle noatera. See oli ikka üle noatera. Ma olen ikka nii õrnuke. Ja näed, kui kauged nämblikud tulid ja oi toivo. Enne ma sain need ülevalt tulistada sealt. Jooksid nagu sinna kivi sisse kinni. No, tubli, nad on selle ära parandanud, midagi ei ole öelda. See on see, kui sa hakkab mängus. Sa hakkab mängus eeldama asju, mitte ei kontrolli. Ja vaata, kui nad on nii lähedal need ämblik, kui sa tulistad. Siis nad tulevad ikki koos. Ja nad koos tulevad, siis on nad tore. Nad ei spoonigi nii tihti sinna. Päriselt ka. Mitte? No ei tea, võibolla need kutid käisid siit läbi, just lasid nad maha. Või seal oli mingi 4-5. Aga no hea video selles mõttes, et näha, et näed, kõik ei tule sulle kohe kõrdi nuiaga pähe andma. Seal oleks kõrdi paar-kolm lööki ja ma oleks sodi, aga no nad teadsid, nad ei saa, mis nad saavad. Üksik vend kuskil seal vaikselt. Kell 2-30 päeval umbes. Elu veeb. Ämblik on seal olemas. Ma tean, kui sa lähed on nii, sa tahab praegu. Sain pihta seda vähem. Teist korda pihta. Kolmas korda pihta. Tuli surist, aga ma ei hakka sulle seal. Tule. Näed, võtab ära veerand eludest, eks ole. No. Koguks seda karkassi ka natukene. Karkassi saab ka müüa, sest siis saab inimesed õppida ämbliku seda. Saavad õppida ämbliku seda loori. Lumisel alal siukse mõnuse sandaaliga siuke hea jahutab tuul natuke külm tuul puhub läbi varba vahe. Mis see sõjamehe ja see väike jahe varba vahe ikka teeb? Kõvasti raskem, jah, see seda peab viima üles, kui ühe veel tapab, siis peab viima see üles ilusti see karkassi. Kas see teine ämblik pole sündinud? Hallo? Kõrgelt on meil lahe vaade ja puha. Mul meenib see tuul. Mõnus tuul on tehtud siia. Need hääled annavad nii palju mängule juurde. Hästi tehtud siis, noh. See on ikka super, noh. Siit ei tule praegu, no lähme siis alt võtame selle alumise. Alumised. Tulem pärast tagasi. Silma peale ka ei tea, kui tekib tagasi, kui selle ära põmmutame.
Vähemalt üks on maas. Ühest peaks jagu saama ilusti. Näe, vaata nüüd, kus päike läheb. Wow, täiesti ulmena. Üliäge. Ja kui päike hakkab tulema, siis ka sa näed, kuidas ta mägede peale juba paistab. Vaata, kuidas läheb meile maad. Täitsa crazy väge. Ja siis juba piljem alles mäge nagu siia. Priist on siin samaks, selles mõttes on kordas turvalisem siin olla, aga kuna oli nii, et said surma, siis tekkisid joopem puhku kaugele. Ja kogu maa tagasi tulema. Näed. Kogu maa sattub olema. Tule. Tule lähemale. Ei näe, kus su sõber on. Ja et siin on su sõber kuskil. Aegaselt. Mul suur soov viia sinna üles. Pänditsi peale endale. Ja lähme. Võtta liigu välja. No siis see üks peaks nüüd see tagasi tekkima mingi hetk. Ja tegelikult see on asi, mida kuidas ei tohiks teha, et kui oled ülekaalus ja siis oled tead, et see tuleb üks ämblik. Aga mul sisetunne on nii kindel, et ma ühest jagu saan. Ja kuna ma olen siuke, et mulle väike risk alati meeldib, siis noh. Plus see, et no siin on nüüd see priest on nii lähedal. Siis on nagu tunduvad turvalisem, jah. Eks mitu korda niimoodi ei pea viima, ma arvan, ma 20 000 võib viia siia ülesse niimoodi kogu sisse selle täisämbliku, aga ülejäänud saab juppida. See on hea, et seda hiilimise asja siit saab.
noh , hobune . jõuan , jõuan siin . peaks sulle nime ka panema . mul nimi olemas . vana hea Warhorse Studios . nii , sõber , paneme sulle siia peale 9400 . kalamüügikavandus oli jääda , see vist väga ei kaalu olla . kaalub 6 kilo , paneme siis . mis veel ? paneme sulle mingi ampsu , sa võid süüa ka vahepeal . Kutša is . niimoodi . ma ei mäleta . kohe ma panen õige nime . üli lahe nimi . nii , kes saab copy paste teha laulule . vot niimoodi tuleb kirjutada hobuse nime . vot see on juba hobuse nimi , ütleksin nii . korralik tegelane . seda krepiitet siit kõvasti koguma kokku , et saaks oma need krepiite loori ülesse ja häid vibusid teha . $10,000 läheb kindlasti endal vähemalt õppimiseks , mitte rohkem ja 10 000 müüki ka panna . siin tuleb veel piik , jah , tähendab , vaata kohe , no kas ei ole ilus , noh . näed , seal on üks mingisugune kuu või planeet  või ja nüüd on vist kuu , ma pakun jah . midagi on kuuga juhtunud , aga on tugev . ja no mingi teine . aga muidu on võimas , noh näed , seal on see dungeon jah . kas sada ? tähendab , et juba nägin  silmasid ühte , siin on veel kuskil , ei sina oled üksi , tule siia . hopsti mööda , kuna üle , lasin just üle ämbliks , saad sa aru , nüüd sa said pihta . 40 torsosse . oi . ma lasin ka nii palju praegusest mööda , et mul endal on natuke häbi . kohe 3 korda . karmuse kirm . teeme selle ämbliku kohe ära . 28 Archanida . Exoskelet on 52 . ja siis on , näed , need loorid . kapad , ratsed ja mis iganes siin on . arenevad .
Vist ei ole rohkem ämblikke. See nüüd tekkis teine veel. Võis küll tekkimata siia. Nii. Kohe ämbliku tapad, kohe on pool teis sellest asjast siin. Lähme siis järgmiste ringide. Teeme turvalist ringi ja me hakkasime lihtsalt kaugemalt võtma. Mingi ägeda killiga ka liituma nii mängus. Millal on nii? Nii. Siin peaks nüüd olema ämblik või kaks. Ja ma ei näe. Olen seega sealt ülevalt. Mitte enam paremale, vaid nüüd. Võtan selle siit samast. Siin üleval on. Ole. Võibolla siis tansioni lähedalt inimesed on käinud. Seal on. Kuidas ta seal on? Ah, seal on meedem. Jah. Ma lähen siit poolt, vaatame, kui kaugele sa avrad. Ma lähen seal, jah. Üle. Neljend kolm tämitsid, see on veel hea. Läs nii mina ette tulla, saad sa aru ämblik. Ma siin mööda suures kõradi. Pabines kaks korda. Ja näed, pooled elud, ära räägi. Ämblik. Tubina. Teab, mida teeb. Ja siis ämblik annab veel mingisugust. Ülesse ravimemasse. Mingisugust seda ka. Mida arvamates kasutada. Mingit
materiaali. Ja äkki seal üleval on ka mingisugune dungeon või asi või kuhu seal pande kadus siit teile. Ühe kiiresti kadus ära. Näed see karpatse. Näe 270 Eesti vastu. Repeat, et on 3650 alles. Ja mingit fuming salti saa või tea, mis see jaoks see hea on. Kogu on sööb kuidagi vähe. Mis on mingi tore, aga näe, vast saab leveli 34 level. Sellest tuleb üks iga video, sellest tuleb üks iga video. Tegema Twitchi streami mingi hetk. Kunagi ei tehtud. Aga mitte eesti keeles. Pidin ravima ennast. Saaks killi olla. Ja. Ucha ich bravas. See level. Mental training 24. Vastu maha ka natukene siis. Metsus korrasini. Mm-hmm.
riding ja resting on, näed, saanud hoogu juurde. Selline rõõm. Riding ja resting. Selle ämbliku vist nülgimisega peaks ka krepiite loori saama üles. Mul tundub. Vähemalt öö on siukene, midagi vähemalt näeb, et ei ole täitsa pime. Noh, ämblik. Mis möllad seal? 39 torsa damage'it sulle. Ja veel podisse. Ja veel podisse. Aga tule. Vaatame, kas tuleb krepiite loori. Näe, ongi krepiite loor 58. Siis on hea, siis ma saan siin oma krepiite loori kätte. Ma peagi kulutama vibu tegemisele. Teha kohe müügiks. No nagu siin nõuni kõik läheb müügiks. Järgmine sõber. Tule siia. Hopsti. Lasin sul nina alt läbi või? Kuidas siis nüüd nii õnnestus? Läks aken kuidagi väikseks siin. Ja ei oska sa suureks panna. See aken. Niimoodi. See väike nool siit. Okei. See on hea siis. No, nii on paras. Nüüd näeb ilusti ära, mis juhtus. Näe, krepiite loor 62. Võt. Super. Nii, meil nootega loodan. 13. 17. Ja 25. No, 100. Nii kaks nõud on veel. Ütleme nii, et me saame siit võibolla nippu-nappu 10 000 krepiitet kokku ja siis me on peaga nooled otsas, mingisugune 50 noot peab koduteele ka jätma, ega siin ei tea, mis ei loota. Ja siit korjad asjad kokku ja siis on vaja veel koju saada. Ratsutada piik tee, aga siis saab teha parema vibu, mis on ainult puhas õhm. Ma näen sind, sa oled seal üksi või? Tundub nii. Ei, mõelda.
see oleks mõelda. Ja kui raskmine on ka siin mängus päris ägedalt tehtud, et ei ole nii, et sihid kuidagi suvaliselt õpsid, kus see saab pihta. Ja see on kaugel siin mõelda. Ah! 43 body. 41. Ja veel. Ja veel. Tule, tule. Nii, kõik. Väga hästi. Aha, ja juba järgmine tuleb väga tore. Kuule, sul, sinu juhtub sama sinu sõbraga, nii et noh, ole ju vaja siin ju tulla pressima. Panditseme vahepeal, saame seda oskust ka juurde. Vaheglasti hiilimine käib, aga noh, midagi ei ole hullu. Noh, repeater roll 67, hakkab looma. 67, no 80 peal peaks olema juba päris hea, ma arvan. Nii, siin üleval on veel üks ämblik, aga tegema ülas kohe ära. Siis on pärast kõik kõige aegselt tagasi nii-öelda. See on jah keeruline, aga siit mäest üles ei saa. Noh, oled sa nüüd tagasi tegnud siia? Ei ole, oled. Kivi peal. Lapsi 40 ja 41. Niimoodi. No. Piite sai 70 päeva. Üli audis. Exoskeleton lore. Mingi antel, mis see siis on? Arhanida. Seal pakutas nipitama vibud kokku, sest et meil praegu on juba ju vibu, mis on 83 strength requirementiga. Mul on strength üldse, tegelikult ei ole hullu. Strength on 88, aga ma saan 20 strength tugevamat vibu kasutada, siis 108. Mis on hästi. Tõin sulle natukene asju. 5000 on krepiite. Okei. No kui saaks kokku niimoodi, et on 10 000 krepiite. 10 000 või 20 000 seda. Ja siis seda kümme, siis võiks juba rahule jääda küll. Ja siis see toiduga loodada. Ja seda on küll ja küll. Saad kuidagi vähese sõõma.
Resting increased 90. See on siin muidugi äge, et iga tegevus annab sulle natuke me jälle edasi mängus. Ta võiks nagu, noh, see on nagu hea. Ütlema ka, oleks juba äge, kui sa võid mingit seed siin vaatad näiteks, et mis see tähendab näiteks. Kui sul resting 90 on või kui sul on näiteks resting 76 või mis see nagu, ma ei tea, HP ja stamina regeni tähendab. Ja noh, sa näed nagu reaalselt, aha, see oli nüüd areng. Ma olen fit, siin palju söötsi, lähed paksemaks ja vähe söötsi, siis võtad kaalus all näha. Nii. Vaatame, kas need on tagasi tekinud. Jätkame samas ainus. Siis on veel olemas Glade Giftid. On alles viies. Vast tuleb kuues. See All Fall Damagegi põneva. Aga me saame selle atleeti saab panna ja neliteks juurde ja siis selle Combat Leap. Ei, see tuleb ennem panna. Combat Leap. Kui need kaks veel saab need Glade Gifti kätte, siis on põhiasjad tehtud. Kui saan vibu võibata sama kõrgele kui ilma vibuta 4x veel juures, no siis on väga hästi. Liiga ruttu tulime tagasi ajalikult. Pole veel ilmunud tagasi siin. Mitte kuidas see time ja liiga show time. Time lihtsalt, jah. Näe. Kesköö on praegu. Näed, tekiski tagasi. Võisin arutu siia. Saame see enne maha, kui see sõber tuleb. Ai, napit. Teine laks. Kolmas laks. Sai vihte niimoodi nurga tagant mulle võtta. Amulikult seda, kui palju vinna saad tõmmata, venitada vibut. Annab temid siis tunda. No lihtsalt siis teadmiseks, et see on hea. Või on mingisugune, noh. Mingi longbow, korralik longbow. Kui sul on kõvasti strengthi, heteks mingi 130 strengthi, midagi niimoodi. Jos sa võid ikka mingi 120-130 teha heetamitsid. Ja põhimõtteliselt enamus inimestel on kuski 200-300 elu. Isegi mitte kolm, no ütleme nii, no, see tähendab siis seda, et 2-3 laksu ja surnud. Aga sa pead pihta saama ja pähe. Kui sa testi saad, siis on ikka damage kõvasti väiksem, 70-80. No mina siuksele damage'ine ei pretendeeri siin oma väikse kaaluga, aga ma olen kiire jooksja ja kiire lööja ja suudan kiiresti vinnastada viibusel. See on meil omateelised. Ootan, tahtsin vaadata, mis need veel siin olid need. FPS oli see üks. Ta nüüd näitab mulle kuskil. Ei tea.
on ju päris time või mute on mute kuuldab kui versioon mis siis veel oota et kuule end tutorial resetud oi see on hea skill et saab resetada versioon ja FPS seda mulle mingi pärast ei näidanud muidu ei tea first person see on muidugi äge noh meil tuleb ka mäng first person kivi on see on üks jätta mängul ikka ei ole teine mängul ikka veel ei tule vist ilmub mulle siia järsku pum silma alla ja loomulikult armor ka kas on metal armor või on cloth või millised on pehmendused ja kõik teeb häält ja no, kaitset ja kõik muu selles mõttes väga detailne mäng ei näe mingit võits puhkuse pärast nii, kus siis siin lood on üks on tagasi tundub, et sa oled üksi seal opadi, 43 torsa 56 head, oh shit, see oli ka valaks pärast selle üle ma olen rahul 56 heed on hea ja noh krepite loor 75 päris hea ja magicut vahemal 4 ja 4 ja 6 on viimingud võin õppima järgmiseks seda kuramus mis iganes offensive asi see on et ta rohkem hiiliks nii nüüd tekis teine veel kahe või veel mitte igaks üks noored tuleks olemas mul on muidugi kiirklahvi on ka olemas kohe kaks ja mis seal on ainult üks, ainult kaks noored aga parem kui on kohe olemas oota kas seal on ka mingisugune ülemine tantsi
Kus kohas? Sina. Naksti tuli. Selja väga, et nägi mind ära enne, kui mina teda tubli. Lähme siis viime. Hiidime ennast vaeva bänditsiga ka. Ei saa bändit seda magicit kasutada, kui sa liigud. Saad valmis panna ja siis liikuda. Käesti ta ei saa. Ma sain spelli valmis saada, näed, võtta 17 sekundit. Ja siis ma saan käesti ta suvale saa ajal. Aga käesti nii aeg. Käesti mis ajal? Pea ma küsin palju ajal. See on ka huvitav nagu. Mehaanika, mis tegelikult ongi päris huvitanud. Ei ole niisama. Muud kui aga käestid oma mätsikud. Vitalism 81. Praegu sprindime, te teate. Nüüd tunnime rahulikult. Kogume stamina. Nii, näe, 6500 koos juba. Need saab siis maha viia, näe, siin on vaab 3 kulda. 5, normaalne. Ta saab isi. Samm-sammult. Selline rahulik tõng. Eks siin saab loomulikult äksuselt ka teha. Seda peab proovima pärast. Praegu on sellised esimesed sammud, tuleb kõigepealt jalad alla saada. Et kui kuskil surma saad, siis saad endale uue seti, kas selga osta või see teha. Veel karmusi teimida siin vaja peal. Tulla obusega ja teimid üks karu. Obuse teeb jalaga juks tead, ehmatab. Active Renegeration. Maas 32. See näitab siis, kui kiiresti sinu see, kui sa istud, sinu stamina ja mana ja HP taastuvad. Siin on jah iga detail, et siin peab tegema väga palju valikud, et kuhu poole liigud oma karakteri. Minus saab vibumees ja loomakasvataja. Pihmeie. Vibusi kräftima ja võibolla ka karu varustus, sest karu tundub huvitav see karu varustus. Karu varustuseks on vaja osta
seda, kas seda raamatut müüakse siin või ostma selle kuskilt džunglis, kus on, oi, džungel on kaugel. Ja džungel on ohtlik ka. Ai, ai, ai. Pum. 44 torso. Ja mööda. Pihta. Ai. Ei saanudki mulle siis pihtagi kordagi. I wonder. Kas kella aeg läheb aeglasti minu arust, see kell? Aa, 2:30. Kas kella 4 aeg läheb? Mängu aeg või 5 aeg? Valgiks mina, ma saan sellega ära oodata, et näidata teile kui ägedalt päike tõusma hakkab üle mägele tulema. Teine ämblik vist veel ei spooni. Riding increased 45. Õpin riding raamat, siin on just raamatud. 14 tundi õpib, kuni 70 skillini punkti õpib. Natuke palju on pandud minu mõttes. Võiks olla kuni mingi 25 õpib midagi. Skilli areng võiks olla mingi 17, 18, 20 korda aega. Võisigi rohkem. Nagu valid ka, mis skille sa võtad ja rahulikult arendad üht. Aga siis muidugi peaks olema nagu skilli arengus. Ja nagu tulemus näeva, et iga punkt on oluline. Et sa näed reaalselt tunned, kas või natukenegi, et võt, see punkt aitas nüüd niimoodi edas. Ja iga 10 punkti tagant või kuskilt tuleks nagu midagi. Noh, ja sõnad. Meil on omad ideed, kuidas me oma mängus skilli arengu teeme. No. Kumba kemblikult jää on. Üks ikka on. Varsti 4 torsa. 5 torsa. 4 torsa. No, kus lähed? Ase. Siis on mental training. See tuleb ka üles lasta. Mental training on 25. Aga mental offense ja mental training. Võt, need on need kaks raamatud, mida arvast. Järgmiseks. Nii. Pitteloor on 80, väga hea, väga hea. See on juba number. Sellega teeb juba vibu küll. Repeater on siis tugev, jäik materjal. Kui sa panen composite põuded, see on siis 8 osast. Siis pead ühe paned jäiga ja teise paned pehmemast. Kui sa paned mõlemad jäigad, siis sest see strength requirement on nii suur.
tule veel järgmine ämblik. Vähe usutav, et siin ka juba seda tekkinud on, aga ei tea, vaatame. Kapsaus is here. Mis on kapsaus? Discordi serveris, ilma just. Võitja. Näe, just tekis. Oi, see oli hea pauk, mis pauk sa said. 45. Kutsa isravas sai juba ei saa. Parandame tulemust. Nii, siit on vaikselt näha. Veel mitte, aga umbes taevas läheb punakaks on ju. 3.22, neljast. Hakkab tulema see päike. Lära ja kalamini ka. Maja saab ka siin ehitada endale, aga maja, kõige väikse maja blueprint maksab 150 kulda, nii et siin on veel pikk tee. No hovuna, pakkame sulle nüüd süüa. Võtsin nagu hoodanud pikalt. Nilli. 260, no see vaata peale sööbtud 379 on. No ei ole vähe, siis ikka väga väikse toidukana. Mitte, et ma siin tahaks kangesti virisena. Näed, kalamini oleme ka saanud juba 2021 kilo eest. Kahe kulla eest, noh. Nii, vaadake nüüd. Vaadake nüüd, kus päike tuleb. Kell on 3.42. Okei. Okay. Olen kohe vaatan sinna poole. Mingus nämblikud on ja siis vaatame, kuidas päike tuleb üle ülemäe. Ootame, palju võtab aega. Just lollis asju teha, kui mängus on vähe tegevusi, no see üks rahulik tegevus, siis vaatad, siis üks aega, et kell on 3.53, kui me läheme ähest alla, mis siis kell on. Aga läheme niimoodi ähest alla, et kui me jalutades läheme ähest alla, mis siis kell on. Siis võime pärast järgmine kord teha nii, et mis siis saab, kui me jookseme, kui siis kell on. Et see on huvitav lugu. Peavad olema omad veidrused, ega siin ei saa.
on just selle mäe aaria peal ja sellepärast, et siis nad päris tead, nad ei näeks sealt mind. Keegi tuleb sealt. Nii, jõudsime siia. Kell on 4.04. Tulime 7.11 minutit. Äge. Heed 56. Ai, sa jäid seisma. Said ikkagi paugu ära pärast. No tule, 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 tule. Oi, see on 9. Vaata. Vaata, mul see pois on mul see tämmi tegi. Üheksa ja üks, noh, tõenäoliselt ei ole palju, aga mitu korda vist paneb, mäleta, kuidas see pois on töötab meil. Noh, 5.84, niimoodi, ehk siis, kell on meil nii palju kui... 4.17. Näed. Päike hakkab tõusma. Mäeladvad. Või see mäetipud. Mäetipud. Ja puudeladvad. See on ikka huvitav lugu. Aga jah, näe. Puudeladvad, mäetipud on juba väikese käes. Aga mäkke ei ole veel päikesin jõudnud. Näed jäävad ette 4.17. Saab vaadata, mis kellaks paike siia jõuab. Vaikselt hiilib. On juba näha, et tuleb. See on hästi tehtud, see mulle meeldib. Kaugusesse vaadata, rohelusse, oi, näiteks, et selleks, et minna kui sinna, kus see jõnks on ja mäed ees. No, mis ma pakun? Tund või kaks, natuke peale veel. Päris aega. In real time. Teeme vahepeal endale hiili. Ups. Vabadi. Lipu kätte. Võtame nooli on taskus. 15. Arendame seda olukorda. 25. Nii on nii. Nii. Noo, vaata, kus sealt läks päike ja valgeks kohe. Tapame natuke ämblike ja siis vaatame ta päikse asja edasi. Ja muidugi peab selles mõttes nagu tähelepanu pöörama, et lumine ala, see annab väga palju juurde sellele, et siin nii valge on. Kui siin ei oleks lund, siis no siin oleks ikka kõvasti pimedam. Päris julmad pimed. No, hämblik. I see you. Klotos finger. Kom her. Pum.
52 heed said. Oi, see on tore. Minu poolt vaadatuna mõte. Sinu poolt vaadatuna mitte eriti. Karkass on raske 82-65, kui putserdad ära. 44. Ega me enam siin palju ei saa möllu teha. Sest noored hakkavad otsa saama. Juba valgeks. Kell on juba. Viis hakkab saama mängu ajal. Nii, see jämlik peaks ka siis juba tagasi tekkima siia. On. Tagasi. 45. 42. 44. Ei saa mulle kordagi pihta, et see mägi jäi kuidagi ette peale. Nii, repeat lower 88. Aga jah, pole enam palju jäänud sajast puudu. See kiiresti läheb minu. Arvesta, et see mäng on nagu väga pikkade aastate peale siis. Pärast võiks ta kõvast käeva sinna kogu saare. Aga näed. Oho. Õhu saare. Näed. Saab vist näidada teile, kuidas päike tuleb mähe. Hakkab mäge valgustama, oi see on äge vaata pilt. Noh, varsti saab täis 10 000 seda repeatet 91 kilo peal korralik kogus juba. Ühe või kaks ringi saab veel teha, siis on kõik, siis on piisavalt noorjad koju sõita. Vaikselt peaks hakkama päike hiilima juba siia mäe peale, näed seal on näha. Kell on 5.32. Ennem oli 11 minutit jooksime alla, jah. 5.34, proovime nüüd. Nagu lollakate, nagu väiksed lapsed, igast sellised huvitavad asjad.
tahaks oma uudishimu. Et tuleks elu põneva. Mis siis muidu saab? Ikka nii. Eegi hüppe ka. Ja jõudsime kohale. Viis need 6 minutit. No näed. See on siis 5 minutit kiiremini kui joostest olla. Milline rõõm. Mida nüüd selle infoga peale hakata? Opsti 43 damage'it. Opsti 44 torso. Ai, mina nägin, kuidas see läks mööda. Ma juba tundsin ka. Siit veel mööda. Taa, niimoodi. Ammusta. Ei ammusta. Kuule, kus ammustus jäi? Ma küsin. Kukkus all. Ranged combat increased. 79. Hurraa! See on hea. No, mis mul on siis? Ai, siit ei tulti repeat lord. Iga kord siia tulevad enam. No, päikene nüüd juba jõuab siia. Päris valge on juba. Toiab millegi pärast kinni enda kätte, mis see tähendab. See oli vist see, et staminat ei olnud päris lõpus. Resting increased 93. Vaata, mis ma hussin. Aa, mul ei see spell peale, näete. 1 sekundit. Ja nüüd kadus ära. Hoidsin spelli enda käest nii kaua, et vaim väsis ära. Joppen puh. Aga äge, noh. Selles mõttes, et ma äge siin mängus on. On omad võlud. Näed siis, kuidas päike tuleb. Tuleb ka siia. Päike vallutamas mägede tippe. 3 B-ga. Vaatame siit ära veel ka. Vaat, kus on ilus. Joh, heidi. Vahva. Päike. Näed, sinna poole juba jõuab vaikselt. Näed nende kivide juurde. Nii, on lood. Teine emblik meil ei taha ilmuda. Korda mööda siin võiksid. Siis ongi paras aeg, kellega kui on 4 saama, poole 5 umbes jõuab linna, päris mängu aeg. Siis saab sööma minna, et ta karakteri mängu vaatama. Näe, see on mikronip seal, ma näen. Nagu ma näen. No, Klotos. Pihta, 44 body. 46 body. Torso, torso.
Torsotaiger. No, oli siukene vist see. Mis oli see? Kodune võimlemisseade. Ja siis kutsuti hellitava torsotaiger. No, kus mu repiteloor on, palun? Ei tulnudki. Ai, ai, ai. No, nelu ma ütlen. Teine emblik ei taha praegu veel välja tulla. Võtame selle siit, kes siin mäe pealt tuleb. Mäe ei pea olla. Mäeküla emblik. Nali. No. Master, kus sa oled? Tule välja, kui sa mees oled. Varsti ilmu. Näed, võt nüüd on näha, kuidas päike tuleb. Näed, kuidas tuleb vaikselt üle mäe. Vaata. Hiilib vaikselt. Bum, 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 bum. Oi, kui lahe. Näed, svarjud lähevad. On ka hästi tehtud. Dungeon paistab jah. Emblikut ei paista, ma olen natuke mures. See tähendab, et dungeonis on inimesi... Aaaa, tulid, okei, ma mõtlesin, et sa oled nii palju hüljaks, et me jääme rongi peale hüljaks. Tramme ja peist ära. Joo, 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 tubli küll muidu, nii karv on, see on kui karv. Juh, karv on. Noh, ei saa rohkem repeate loor üles. Ei tule hea huvitav, mille ei pääse. See on huvitav, huvitav mõte, miks ei tule? Siia on tagasi tulnud emblikku. Ei ole. Juba tuttava lendava puu juurest tuleb minna õkva. Ja teine lendava puu. Maagilised lendavad puud. Kõljuvad. Riding increased 47. 5-46. Võiks öelda. Vitalism 85. Noh, näe, krepiite jõudis. Siin nägib üks, aga tegelik väärtus on teine. Näe, see on 7000. Seda ei saagi 10 tonni peale või. 10 nooli on 134. No nii, põhimõtteliselt
teeme niimoodi, et teeme ühe ringi veel ja siis on kõik ka. Sest et ei saa lasta niimoodi, et üldse looli ei jää koju minekuks, tuleb ikka jätta. Mis siis see mängu kell näitab nüüd? 7.12 hommikul. No võt näe. Ilus taevas. Miljoni dollari vaade. Vähemalt 2. Näed, kus vari läheb, põmm, üle mäe, üli lahe, vaata, kus tekivad varjud, näed, seal alga. Vendivuga läheb, tšapa. Näge, no. No nii, ämbliku kene, lähme. Ui, kui ilus, 42 podi. Ja veel torsosse. Lasin liivil, jah. Väga hea, et sa peatusid, aitäh teile. Mida. Olete jõudnud meile juba liiga lähedale. Peame teid elimineerima. Niimoodi. Kas me nüüd saame siis krepiteloori juurde või jah? Pole. Ei saa. Kas seda on siis ära õpitud? Maxed out. Puhkame võra. L. Ma ei kujuta ette, kus see siin on, aga trepp. Mitte ei saa. Siin. Näe, ütleb kui krepiite loor 88. Animal materials 88. Miks see lukus on? See läks lukku. Animal materials läks lukku. Selle pärast ei arene. Miks see lukku läks? See on praegu... See oli praegu küsimus. Skilli, kui skilli lukku paned, seda ei arenada. Ma siis pean enne vaata, millegi pärast ta pani lukku selle, ma ei saa aru, mis ta teha lukku pani. Aad saab vähemaks tõmmata ka. I wonder. See ei ole küll huvitav asi. Nii, ämblikud, kus tulete. Tundub väga kahtane, et siin ämblikud ei ole. See tähendab ainult üht, siin on keegi veel. Mis tegemist on noor mees või vana mees? Ehk siis küsimus on selles, et kas tegemist on teiste inimesed, teiste mängijatega, kes on ära tapnud ja on kuskil siin läheduses.
Ja kui on nii, siis kas nad on sõbralikud või mitte? Siin on see dungeon. Seal on vist keegi inimene, kui ma ei näeks, kui ma näeks mängisti. Näe, ongi. Hello! How is going? Just looking spider sand, starting to go home. Okay. Fair enough, yeah. Õigust, õigus oli, et ongi siin teised mängijad, jah. Ka ei tea, kus need ämblikud on nüüd siis. Kõik maha võetud. Siuke tunne, et peaks hakkama kodupoole sättima. No vahe seda viimast pingutust siin teha. Põhimõtteliselt kõik koos. Saame sealt alt veel natukene repeati juurde. Nendest roosadest ämblikutest. Ja ongi kõik. Nii, on sulle süüa ka. Lähme siis tasapisi alla poole. Nägi tulb, et see ei hea üldiseks. Kuhu kaugele lähed, ämblik? Tule nii, teeme sinuga ka veel ära ja...
Nii, ja nüüd peaks kasvama repeat'i loor. Repeat'i loor on kriist 90. Hopsti, kohe tähtis. Kodutee. Võib vaadata ka, et mis kell me koduteed alustasime ja mis kell me või jõuame. Kell 9 hommikul ütleme, hakkasime tulema. Siis saab näha, kui aega läheb. Ja hobuse seljas mätsiku tegemine läheb kaks korda kauem nagu näha. See on ka huvitav mehaanika. Nii, ja siin tuleb nüüd vaadata neid rohelisi. See mingisugune taim siin, mis mõjal ei kasva. Nii, follow me, kogune. Me korjame need käbe ära. Nymphherb. Nägin nagu siin veel ühte, aga ei näinud ka. Nii, lähme. Lähme kodu poole. Ja linnasõit. Saab olema huvitav jällegi. Näe, kui väge vaade. Mägele. Nii, siin peaks nüüd tulema tämblikud kuskil nüüd. Meil salves on 10
visas. Mõte jääb samaks. Nüüd ma tean, miks see grepiit nii palju maksab. Selle toomine on kauge ja võtab väga palju aega. Seal on kaks ämbliku kohe korraga. Eelistaks kahte korraga võtta. Näe, nägin nüüd. Mountain Spider. Me teeme 14. Oi, jopem puh. Jah, mis see siin? Jah, ma pärast ravin siin ära. Teine tuleb ka, jah. Vastu puud. Kaugel tulid välja. Põula saab ikka nii palju vähe. Pane sulle seda ka siia sisse. Nii, kus see teine suri siis? Kotikesed on nüüd siis. Kõtate 40 ja 6 ja 14 on suur vahe ikka. Too much. Ei mahu rohkem. See ei mahu. Johai. Ja nüüd teeme selle katki siis. Kogu seda sai see täis. Kaal. Mitte midagi mahu. Liha ei mahu. Selge. Siis kanname ise. Ei rullu. Siin on otse koju, nüüd ei ole rohkem midagi. Nii, hobune, meil siin ravime ära. Mõtlen, et saad nende karkassid ka ära viia, ma ei saa. No ühe saaks teid kaasa võtta endale. Kümnest manast piises või palju on vaja ei mõeta. Üheksa. Hopsti, oledki täis. Nii.
Ja siit tagasi oli niimoodi ja järvest paremale. Mäed põdea on paremale. Siin pidi veel ämblikke jääma. Mul ei õigus. Ja nüüd võtame selle ämbliku ilma hobuseta maha. Okei. See ei olegi nii nõrk. Ei olnudki nii nõrk. Võt. Misuke lugu. Nii et neid ämblikke tasub võtta ikkagi. Oppis hobuse selles mõttes. Oi, hobune. Tule ära sealt. Võtad selga, kui ma olen raske. Liigume siit minema. Ei, sa ei võta. Too much to ride. Okei. Siis me seda ämblikke kaasa ei võta. Jah, ei võta. Nii. Puhka ennast ära. Ja siis lähme. Need ämblikud isegi on tugevamad kui need ülemised seal. Kuulta. Väike ülekaal võib olla, jah. Nii, lähme nüüd. Aha, kui sa oled ülekaalus, siis me ei sõida. Okei, sain aru. Nüüd ma ei ole ülekaalus. Kas nüüd sõidame? Okei. Selge. Saime targemaks. Kas või natuke meegi ülekaalu ja ei ole mingit sõitu. Oi, kus mäng kakub praegu. Ei tea, mis tal seal on. Mis süsteemid siin on. Ma olen selle vibu siit ära. Bandit camp. Seda kohta mäletame ja mäletame. Teib on erinevad karud, hundid, sead.
Razorbackid. Muidugi oleks tore, kui me neid väga ei kohtaks. Viime neid kaugelt silmata. Ei otsi väga kokkupõrkepunkti. Mis järg see siin siuke on? Lähme siis alla poole nagu siit mäest. Ma arvan, et me liiga üleval. Hunt. Nüüd pole Tire Wolf ka. Siin mängus ei ole tavaliselt hunt üksi. Siin tulevad nad kambakesi hammustama. Kas see on? Wolf. Või mis sa olid seal? Näe, riding jõudis 50. Oh, creature control 73. Yes. Üks punkt jälle edasi. Väga hea. Ma arvan, et me oleme midagi kõrgel. Mis võib muidugi ikka hea olla, et me ei ole üldse te... Oi, mõndid. Nägin teid. Te nägite mind ka. Selge. Tšau. Teine kord. Teeme teine kord seda mängu. Teeme praegu sellest mängu, et ma olen ära. Nagu ei tea, kas te jälitate või jälite mind enam, aga ma igaks sellest natuke jooksen. Näe, üks hund jookseb seal. Nii, need on siis, et mida rahule. Näe.
seal on veel kaks hunti. Lähme vaikselt neist mööda. No selles mõttes on nagu hea mäng, et ei ole nii, et jooksed mingi, no muidugi võid huntidest läbi joosta ja kõik. Kuid kui sa oled siin mingi, no mis kell me hakkasime mängima, kahe aega. 2,5 tundi ämbliket tapnud ja kohtunud kahtede mängijatega ja oled ikka veel elus ja siis oleks ju soov koju jõuda või tähendab linna turvaliselt oma kraamiga. Mida proovid, et noh, äkki need hundid ei ammustagi nii valusasti. Või midagi. Selge, nägin. Oh, sind küll. Halli vattimehed kahekesi tulete. Muidugi. Oi, kolmas ka. Muidugi, lihakoorem läheb. Siin ei ole ainult mitte hunt. Siin on ka obune. Plus mul on veel ämbliku liha. Njam, kus siit saaks ole suude ja saaks kahe suu poolega süüa nädalaid. Noh, nodjiju on seal, jah. Kuidas teil on nundi? Ikka veel tulete. Ikka veel tulete, mida. Razorback, tere. Kuidas sul läheb seal? On heavy horse, see tähendab seda, et ta on armor sellest, ta on tugevam kuid. Ta on aeglasem. See on see bandit camp. Bandit campi lähedal mingi hulunt ei ole, ma olen siin stamina kogumise peale endale. Siin võib olla playerid, aga no neid näeb kogult juba. See maja tähendab, et me ei ole linnast enam väga kaugel. Või noh, kuivõrd maja, et nagu pigem kindlus või nii. Jah, mängul on ikka mingisugused mängijad on kas palju või ikka hakib. Sest et seal mägedes, kus ei olnud, siin on mingisugune populatsiooni vahe või mingisugune server või me ei kujuta, et näe, nagu kaku. Nägeldes sellist asja ei olnud, sest see oli eemal sellest suuremast massist või midagi. Okei, jääme edasi. Seal on Razorback, jah. Oh, kus hunt jooksis. Pukkunud, see oli ka mingi mängu lag või hiline mingisugune animatsioon. Korralik nõks on ikka vahepeal sees. Sealt läheb tee ka. Ei ole vaja minna tee peale või sõitma. Siin peaks või üks bandit camp olema kuskil enne linna. Siis me oleme linnas või päris lähedal linna. Väiksed notsud ja Razorbacki.
kuidas sellest Mandit kämbist või? Ei väga linna lähedane on üks asi. Keegi jookseb seal. Näen, mis jääb vändik kemp. Come on. Siin on ikka kuskil äärikult. Kas see juba linna, kas see on mingi serveri põhine või kuidas see nagu on praegu, et juba niimoodi hakib tänu mängijatele või või on siin mingid NPC-si rohkem või loomasi või midagi mingi asi igast ajast tõmbab tal kurku kinni. Juured on väljas. Nii, nüüd me hakkame juba linnale päris lähedale jõudma. No, not you. Juhlad päeva hakkis. Ma katkin sild. Siit ei ole enam pikk maa. Neli, 16.43 nagu in real life time, see tähendab, et rahvas peaks hakkama varsti mängule, aga juba õige aegselt linna ilusti. Venamus mass peale pressib, kuigi noh, siin ei tule kuskilt seda massi praegu. Kõik istuvad server järjekorras, nagu miljonkid, nagu mina, kaks päeva, 48 tundi põhimõtteliselt. Ja täna niigi läks, sai näed natuke ära toodud asju ja saab hakata vibusi tegema. Ja ma esimesed kullad kokku korralikult. Ja see on ka, see on tore. Pool krepiidiloorist võib maha, või krepiidist võib maha müüa ma arvan. Pooles teeme ise põhusi. Nii, näed, siin on tee on kohe kõrval. Miks hakkama linn paisna juba?
Noh, nii paistab. Võib juba ära panna. Root King. Ananda. Kinni ka uude vahele või? Mida helli? Nii, jõtame siis oguse seest asjad välja. Ei, need tujud ka, et ma olen alles. No, panker. Söögipooli seda on olemas siin alati. Jõksutab jõhkrat. Nii jõhune, sinu saame nüüd panna ära sinna. Ai, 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 mul see raha võtta, et sind ära panna. Piiti, võtame moraariumit, võtame mingi lastai malsit, bone tissueid. Mida me veel võime võtta? Proovime bone teha. Nii, kogune. Läheme nüüd. Panus ära. Turvaliselt. See oli hea reis, see oli väga hea reis. Turvaline reis. Uskumatult õnnelik. Tahaks panna selle obuse poole või 40. Boom! Noh, niimoodi. Sul ei tohi midagi olla taskus. Öeldi. Sul... Okei. Sul ei tohi ka midagi seljas olla. No võt. Sihuksed seadused on siis siin pool. Kuvitavad seadused teil. No jah, kui nii on, siis nii on. Näen, leve 40 karu ja leve 40 hoone. Väga huvitav. Oho. Rohelise mõõgaga mees. Wow. Avern on panker. Aga ukse peal on panker. Kuule, see on nüüd küll hea uudis. Nüüd panevad ukse peale ka pankeri seisma. Selles mõttes, et see on küll väga hea uudis. Siis ei või hobusega sisse tulema. Saab väljast toimetada. No nii, nüüd vaata, mis põhu tuleb. Näe, kellegi mõmtsikad. Põhu pee. No, crafting table. Vaatame uvi pärast, mis need siis saab, mis põhu tuleb siis.
ei saa olema huvitav. Reekurve bow, short bow, composite. Ja kui me teeme kahest sellest, peal läheb 2, 3, 7, 5. Ja siis ma saan oma bowsi nimetada, sest et mul on maxed out see väik. Kaheksa, merike viis, näe 69 vahe paugus. Mis asja siin nii? Natuke läks tugevamaks, see on 69. 2 sümmeetrika teha, mis siis on kaup see jamala. Siis on vist see kulme poodi läheb. Muidu, sain 268 tahab saada. Kuramuse strength, mis on võimatu. Aga kui me longbow teeme, mis siis saab? No jah. Nii, jätkame kurve shortbowga. Aga kui me teeme base on kret. Kõikpite ja teeme malaarium, mis siis teeb? 7 trenti vahed oli mõtetud. Aga kui me paneme bone dishet muht slider very right on muht center bone base materjal. Peissi vähem. Nüüd. Okay. Peissi rohkem. Me oleme single materjal, siis saab. Strength requirement 100. 7,50. No, ma saan seda kasutama. Aga ei mul kompositsiti kõmendi parem. Nii, ja mis see siis tuli? 69. See arvab. Rain 69. Peaaegu Rain 69. 60 tuleb, okei, 90. Rain 69. Ja oleme 40. Ooo, olid sementi. Mm-hmm.
sementi põud on juba väga hea. Teisele poole. Tuleb teha ikkagi niipidi põudi. Vähem strengti ja rohkem range'i. Ma olen ka varsti seda tegema, seda karu vette õppima, karu teenima. Korralikud back mule'id ikka siin. Möllavad. Pani peal raha. Mõtlusti ei ole raha. Sleep tee päevad siin. Element olis full. Ja küll paneme siin mõned põud ära. Ja olen müüme neid maha. Mis asendis see jõugune? Ai, ai, ai! Hurraa! Jõugune jalutas mulle sisse. Vendi ei seisma, ma ei saa liikuda. Võidab paljaks ennast siin.
Kus nemad läbi said? Aa, nüüd ma sain läbi. Kukku. Mitte C-ga, ma olisin ennem. Dying Light'i ei ole see, vaid kontrolliga on siin. Kükitamine. See what I have for you. Mul on sulle sellised asju. Thank you. Oh, thank you. Welcome back anytime. Viis kulga nagu maast leitud. Oi, kus mängi on kusutab. Jop, pöömbu. Miks ta ei taha? Poor tax 5%. Kuidas ma käin toot? Ei. Muidugi saan. Nägid, kus sain. Nii. Nüüd on siuke asi nagu art. Näe, kolme on viimaks. Kolm, neli, kuus. Kümne. See on ka kümme. Ja küll. Nii, mis minu eelmised põuhinnad olid? 2,35. See tähendab mul panna vähemalt 3,35. Üks ei panna vaata. Aks, nüüd sa ei tea isse. Aga jah. Ja kükitame. Ei kükitagi. Enne ma kükitasin. Nii, paneme kullad asjad ära siia. Kiisupõu. Pole vaja. Mis siis? Nii. Need range 79 teha. Aga osta neid päege, kui tahab, et siia asjad ära mahuvad. Pean vist minema ostma siin mõne päegi. Ei mahu siia midagi ära. See oli päegi meie sinna liiges. Equipment. Large bag. Spacious bag. Nostame siis ühe spacious bagi. Võtame ühe mediumiga. Või ühe mediumi, siis
Nii. No niin. Niin, siinä on siis... Medium bag. Ei, ei. Pretty sure you can grab the... Shift right click to open. Range 70 volt, yeah. Sahib. Yeah, well. Ei, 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 neid pausi ei ole vaja. Nüüd küll läheb ainult range 70. Control right click. Nii on bow, jah, see on bow, jah. Bow bag, väga hea. Nii, siis siin on materjalid. Shift right click. Shift right click. See paned lähevad nii. Paned põumaterjalid siia. Ei ole väga mõtki. Põu põumaterjalid. Põu, nii, põu ja põumaterjalid on siin. Nii, ja siin on siis shift ja right click. Ja siia tulevad on siis lihad. Selle soldi ees saab 5 või? Ooo! Ja lihad lähevad siia. Nii, siis meil on hobuse armor. See võtt on siin, hobuse armor on siin. See raamat on vähem nüüdki. Nii, mis on müüki panevad siia. Siia raha siia alla. Booming sort. Nii, ja siis võtame, ja nüüd teeme niimoodi, et võtame riidest lahti ennast. Ja teeme, kas töötab siin nipp, vana hea nipp.
Nii, kõik on nüüd olemas siit. Ma olen valjas. Lähme teeme vaikselt enesetapu. Ja siis... Saaks mängus olla kauem, vaatame, kas töötab. Näiteks siin. Nii. Nüüd me oleme vaimurealmis. Ja vaatame, kaua me saame siin mõnda talle siis. Nii. Selleks korraks siis siuke video. Näeme järgmises.